الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Alhamdulillah, nou bann Mousalman, nou krwayans ki nou ena, nou finn gagn sa, nou finn dedwir sa depi Koran e Hadis, e kouma finn et konpri, kouma finn et interprete par bann Sahaba-e-Kiram, e apre bann Sahaba-e-Kiram, bann Tabi'in, Taba Tabi'in, e bann gran Oulama-e-Kiram. Enn parmi bann krwayans ki enn Mousalman ena, se ki Sayyiduna Isa alayhi salam, le profet Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salam, li pou vini avan Qiyamat, li pou desann avan Qiyamat. Nou gagn Aqida Tahawiya de Imam Tahawi. Imam Tahawi, se enn savan ki desede lane 321 Hijri. Donk, se enn savan, vedir li enn savan de ase lontan, bien lontan, anviron 1100 bann ane de sela. E Imam Tahawi, dan so Aqida Tahawiya, linn explik Aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a. E sa liv Aqida Tahawiya finn et aksepte par tou bann mizilman, par tou bann mizilman atraver lemond, dan tou bann lepok. Lor bann lezot liv finn ena sertenn ixtilaf, me konsernan Aqida Tahawiya, sa finn et aksepte par tou bann Mousalman antie lemond, tou bann group ki ena. E dan Aqida Tahawiya, Imam Tahawi dir, "ونؤمن بأشراط الساعة." Nou ena iman lor bann sign de Qiyama. Alor, parmi bann sign de Qiyama, من خروج الدجال. Parmi bann sign de Qiyama, nou gagn laparision de Dajjal. E deziem, "ونزول عيسى ابن مريم عليه السلام من السماء." E deziem sign Qiyama, se sa ki Sayyiduna Isa alayhi salam, so nuzul, li pou desann. Li pou desann depi kot sa? من السماء, li pou desann depi lesiel. Imam Tahawi inn explik sa dan Aqida Tahawiya. Ankor bann lezot liv nou ti kapav prezante isi, me mo panse mwa, pou enn mizilman, pe inport ki group li apartenir, kan nou fini donn enn referans otan kler, nuzul, inn koz nuzul من السماء, inn desann, Isa alayhi salam so desant depi lesiel. Donk, li telman kler ki pa neseser prezant enn lezot liv mintnan. E li bon kone, konsernan Sayyiduna Isa alayhi salam, li pou desann depi lesiel, li pou retourne avan Qiyama. Konsernan sa, ena boukou bann hadith, boukou bann hadith. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn inform nou konsernan sa dan boukou hadith, e la, ansam avek mwa, mo ena seki Allama Ghulam Rasoul Saidi rahmatullah alayhi finn ekrir. Bon, apart li, ena bann lezot oulama. Me vi ke li form parti, Allama Ghulam Rasoul Saidi rahmatullah alayhi, indirekteman li form parti de nou bann oustad, alor mo pe prezant so text e li dir ki konsernan nuzul de Sayyiduna Isa alayhi salam, konsernan ki Isa alayhi salam pou desann depi lesiel, li pou vini, konsernan sa, ena sa kantite hadith la ki li finn ariv lor nivo de mutawatir ma'nawi. Setadir, li finn ariv lor enn nivo otan ki la li pa res, li pa kapav ena dout konsernan sa hadith la. Li pa ahad mintnan, li pa depi ahad, li depi mutawatir. Setadir, boukou dimoun finn raport sa depi boukou bann sahaba-e-kiram, e donk, li enn kiksoz ki nou ena lasertitid lor la. Li mutawatir. Mintnan, anmemtan, mo montre ou enn kiksoz ki ena dan Sahih Bukhari. Sahih Bukhari, Imam Bukhari, alor dan Sahih Bukhari, volim 4, paz 411, kouma nou kone, Sahih Bukhari, li konsidere liv pli otantik apre Quran Sharif. Donk, dan Sahih Bukhari, ladan Imam Bukhari finn ouver enn sapit mem, Babu Nuzuli Isa bni Maryam alayhima salam. Alor, ki li pe dir? Ah, vwala, li'nn tradir akote, the advent, descent of Isa, Jesus, son of Maryam, alayhima salam. Donk, li pe dir ki li pou prouve dan sa sapit la ki Isa alayhis salam pou desann. Alor, lerla ladan, li'nn prezant de hadith, hadith nimero 3448, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir ki sertennman Isa alayhis salam pou desann. Bon, la, mo'nn pran sa depi enn edision de Darussalam, bann la inn tradir sa par "By him in whose hands my soul is". Rapel bien, normalman, nou pa tradir li koumsa. Bon, mo pa pou rant dan bann diskision ki fer, pourkwa sa enn lot bann sesion ki nou fer. Donk, mo pa pou rant dan bann diskision. Isi, nou akida se serman lor Allah, selwi ki dan so kontrol mo rouh, mo lavi ete. Tre bien. Alor, Isa alayhis salam pou desann. Inn koz, Isa alayhis salam pou desann. Dan hadith la, inn paret Ibn Maryam. Ibn Maryam pou desann. Answit, ki li pou fer? Inn mansione dan sa hadith la, ou kapav verifie li laba. E hadith nimero 3449, sa se enn zoli hadith. Nou lir li, nou get enn kou ki nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Alor, li raporte depi Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir ke qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou Nabi finn dir, "Kayfa antum?" O bann mizilman, kouma zot pou ete? Zot halat ki pou ete sa ler la, dan ki leta zot pou ete sa ler la? "Idha nazala ibnu Maryama fikum." Kouma zot sitiasion pou ete, ki zot leta pou ete kan Ibn Maryam, fils de Maryam, hein, setadir Sayyiduna Isa alayhis salam, li pou desann parmi zot, "wa imamukum minkum", e sa ler la, imam, hein, selwi ki pou diriz namaz, li pou parmi zot. Setadir li pe refer a Imam Mahdi. Pe refer a Imam Mahdi radiyallahu anhu ki pou vini kan Kiyamat pou pre. Donk, Isa alayhis salam pou desann e pou ler namaz, Isa alayhis salam pou fer namaz deryer Imam Mahdi. Mo kone ki sertin dimoun la, li pa pou dakor avek seki mo pe dir, bann la, zot dir ou ki Isa alayhis salam e Imam Mahdi se enn sel dimoun. Bon, tousala so explikasion pou vini, inshallah, pena pou prese. Alor, sa se Sahih Bukhari. Donk, enn Nabi pou fer namaz deryer Imam Mahdi. Sa pa ve dir ki Imam Mahdi li siperyer a Isa alayhis salam. Non, zame. Enn Nabi toultan li res siperyer, me selman, sa montre, kouma dir, imam la so valer. Right? Selwi ki enn Nabi pe fer namaz deryer li, li onore. Donk, Imam Mahdi radiyallahu ta'ala anhu. Imam Jalaluddin Suyuti pou explik sa apre, akoz sa mo pa pe rant dan bann detay an seki konsern bann obzeksion ki ena. Right, sa se Sahih Bukhari. E an bref, konsernan desant de Sayyiduna Isa alayhis salam e nou akida, hein, mouselman, antan ke mouselman, nou dir Isa alayhis salam pou desann avan Kiyamat. Mintnan, selwi ki lor Facebook, li pou kone ki sa dernie tan la, finn ena enn diskision ant nou e sertin bann dimoun. Alor, tousala, kot finn koumanse sa? Tousala, kot finn koumanse? Sa finn koumanse kan le 2 mars, ti ena enn post lor Facebook. Le 2 mars, ti ena enn post lor Facebook. Vwala, mo'nn kopie li, ou pe trouv li la. Alor, le 2 mars, finn ena 2 mars 2020, finn tag boukou dimoun ladan, donk finn tag 72 dimoun. Parmi ladan, ena boukou ki mo konn zot, hein, zot depi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inn tag bann la ladan e ou trouve finn ena 333 comments e finn share 15 fwa, donk, e finn like par 24 dimoun. Tre bien. Dan sa post la, ki'nn dir? Alor, sa personn la, li dir, "To all our Muslim brothers and sisters, can anyone give to us one valid reason why Hazrat Isa alayhi salam was chosen to come back on this earth for the revival and final victory of Islam and not Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Donk, nou tou nou konpran la. Li pe rod enn rezon kifer Isa alayhi salam ki pou retourne e non pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Alor la, kouma nou fini aprann o debi, se enn aqida de bann mousilman depi tou lepok, Imam Tahawi finn mansionn sa dan Aqida Tahawiya, e la pe kestionn sa, pe kestionn sa aqida la. Isa alayhi salam kifer pou bizin desann? Kifer pa'nn swazir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mem pou vini? Alor, kontigne, nou trouv bann comment ki vinn apre. Alor, mo pa'nn pran tou comment, 333 comment, si mo pran, be, letan tou pou fini ladan. Me enn de ladan, zis pou montre ou, apre sa kestion ki finn et poze lor Facebook, bann reaksion ki finn gagne. E lerla, ou pou konpran kifer mo pe fer sa video la, kifer mo pe fer sa explikasion la. Rapel bien, le tit de sa video la, kouma ou pe trouve, se deba ant Sunni e Qadiani. Normalman, kan nou tann le mo deba, donk, nou panse, be, to kone, deba ve dir bagar, ki li pa vre. Deba pa ve dir bagar. Nou, nou fer li vinn bagar par nou lignorans parfwa. Right? Deba pa ve dir bagar. Pran depi lepok bann profet, Ibrahim alayhi salam e bann lezot profet e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toultan finn ena bann deba. Finn ena bann deba. Apre bann profet, bann sahaba-e kiram, eski pa'nn fer deba? Kan mo pe dir ou deba, setadir, sa lot dimoun la, li ena enn lot lopinion, nou, nou ena enn lot lopinion, alor nou discuss, nou koz konsernan sa, e nou esey prezant laverite, afin ke selwi ki mal konpran, li konpran lesoz. E deziem, personn pa swiv sa foste la. Ena de maksad dan fer deba. Dabor, se sa ou adverser la, si ou anvi dir li, ou fer li konpran laverite kote. E si Allah inn ekrir hidayat pou li, li gagn hidayat, ou kone ki kalite sawab sa. Deziem, se bann dimoun ki finn et inflianse par seki li ti pe dir, bann la kapav trouv laverite. Donk, deba, si fer li bien, kouma bann sahaba inn fer, kouma inn fer kont bann Khariji, par exanp, kouma bann oulama finn fer kont Mu'tazila, e li pa enn kiksoz ki move. Li pa enn kiksoz ki move. Sinpleman, li bizin enn kiksoz ki fer li bien. Right? Alor nou insan, parfwa arive, fini kouma dir, dir bann mo deplase, me tan ki posib, bizin evite. E mwa, si mo'nn dir kiksoz ki deplase, malgre mo'nn esey tan ki posib gard mo kalm, me si mo'nn dir kiksoz deplase, mo demann pardon. E mo demann pardon avek lapersonn ki mo'nn dir li sa kiksoz la, mo demann pardon avek Allah Rabbul Alamin. Donk, deba li pa move, li pa enn kiksoz ki move. Bann oulama inn fer deba, okontrer, dan sertenn sitiasion, li obligatwar pou fer deba. Enn alim, selwi ki kapav donn bann prev, e bann dimoun pe tom dan kote foste, enn alim li bizin fer deba. Pou, kouma dir, sov, se sa, non? Amr bil ma'rouf wa nahyu anil munkar. Alor, donk, se enn deba, me selman li pa enn deba, kouma dir, kouma mo pe dir, enn deba bagar. Mo pe explik ou mintnan, apre ki nou'nn aprann akida ki nou mousilman nou ena, mo pe explik ou kouma nou'nn ariv ziska sa video ki mo pe fer zordi, ki ou pe gete la mintnan. Alor, bann la finn koumanse, inn poz enn kestion, donk finn gagn boukou bann reaksion. Alor, enn dimoun dir, "Inquiring and fascinating question." Right? Kestion, enn kestion serye sa. Inn gagn two likes. Enn lot dimoun dir, "Another interesting question it brings to my mind." How can Nabi Isa alayhi salam come back if the Holy Prophet, peace be upon him, is the last Nabi? Kouma Isa alayhi salam, li kapav retourne kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dernie Nabi? Donk, ou trouve, se bann comment ki gagn boukou likes. Alor, boukou bann dimoun inn explike, bann frer Ahlus Sunnah inn explike, nou pa kestionn seki Allah finn dekrete, nou, alor, bann-la pa'nn dakor. Alor, li kontigne, sa personn ki ti poz kestion la, li dir, "We have already proved through clear evidences from the Holy Quran that Hazrat Isa alayhi salam, being immortal as all past prophets, has already tasted of death, and as such can never come back in person on earth again." Can never come back. Lapersonn ki ti poz kestion, se enn Qadiani. Alor, li dir ou, Isa alayhi salam can never come back in person on earth again. Donk, li pe, kouma dir, challenge enn aqida ki depi toultan nou ena. Right? Aqida Tahawiyya ladan, o koumansman, Imam Tahawi dir, li finn mansionn ladan aqida lor ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi ti ete. Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, inn ne lane 80, inn gagn so wafat lane 150 Hijri. Right? Donk, e Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi ti enn tabi'i, li'nn zwenn bann sahaba. Alor, Imam Abu Hanifa, li, aqida ki li'nn gagne depi bann sahaba, aqida lor ki li ti ete, Imam Tahawi, se samem ki'nn mansione dan aqida Tahawiyya. Akoz sa, mo'nn dir depi lepok bann sahaba, ti ena aqida ki Isa alayhi salam pou retourne. Donk, ou trouve lapersonn ki enn Qadiani, li donn boukou bann prev. Answit, li sit enn ayat Koran tou. Right? Li sit enn ayat Koran tou. Alor, li mal interpret li. Inshallah, sa osi so explikasion pou vini. Me selman, mo nek anvi montre ou kouma, kouma dir, kouma pe met dout dan latet dimoun. E kifer mwa, mo pe reponn zordi. E selwi ki pe ekout mwa la, bann adverser, si mo kapav servi sa mo la pou zot, pa panse ki mo pe ignore le sujet, hein. Non, non, non. Mo pou vinn lor la la. Mem si video la vinn long, mo pou vinn lor la. Me mo anvi, kouma dir, montre a bann dimoun kifer nou pe fer sa video la. E anmemtan, lerla, ankor enn kiksoz, bann frer Ahlus Sunnah wal Jama'a, nou pou konpran valer travay ki Muballigh Islam, Hazrat Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh finn dir, finn fer. Hazrat Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh, travay ki li finn fer dan dunya e ki li finn fer a Moris, se enn travay extraordiner. E enn parmi ladan, se li finn fer boukou bann deba kont bann Qadiani. Boukou deba. Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullah alayh, so travay ki li finn fer, extraordiner. Alor, e anmemtan, li bon kone, bann frer Ahlus Sunnah wal Jama'a, ki travay ki Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh ti fer, a Moris, li'nn fer boukou bann deba, li'nn fer boukou bann explikasion. Kan li ti pe retourn Lenn dan bato, li ti ekrir enn liv pou refit bann Qadiani. Donk, refit bann Qadiani, mo'nn aprann sa avek Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh. Mo'nn aprann sa avek mo pir murshid Maulana Noorani rahmatullah alayh. E kan mo ve dir refite, se dan bon fason. Ou trouve, mo pa pe servi bann insilt, rien. Me seki mo anvi montre ou, ki vwala, liv ki Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh ti ekrir, bann Qadiani, bannla inn refit li. Right, bannla inn refit li, get konbien paz ena ladan. Bannla pe partaz sa partou, bannla inn anvway mwa osi enn kopi free. Mo remersie bannla. E ladan, sa langaz ki'nn koze konsernan Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh, nou pa apresie ditou. Nou pa apresie ditou. Alor, anmemtan, akoz, kouma dir, Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh, sa kantite faver li'nn fer lor nou, e dimoun pe atak li, pe ekrir liv kont li, pe refit li, li'nn koz manti, tousa. Eski li pa vinn nou devwar mintnan pou prouve dan enn bon fason ki Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh pa ti enn manter, kontrer ti enn Allah so wali, ki'nn gagn so wafat dan Madina Munawwara? Right. Alor, nou kontigne. Donk, li dir ki Vwala, enn frer inn dir sa personn la, bon, ki Isa alayhis salam pou retourne, linn sit enn ayat Koran ki mo dir apre nou pou explik li, e nou get so konklizion. Based on the above verse, either Hazrat Isa alayhis salam must have tasted of death as all human beings, or he should have been more than a human being. Isa alayhis salam finn bizin gout lamor, oubien, si to dir li pa'nn gout lamor, li more than a human being. Right? More than a human being, li pe fer sign ver divinite la, right? Si to dir ki Isa alayhis salam pa'nn mor, ki nou akida ete, li ankor vivan dan lesiel, li pou retourne. Alor, si to dir Isa alayhis salam pa'nn mor, kouma tou bann imin finn mor, be to pou bizin dir ki Isa alayhis salam, li Die, enn zafer koumsa li pe rod dir la. Get ki li dir. This is why Christians believe that he was the Son of God. Akoz ki to dir ki Isa alayhis salam li ankor vivan, sa akida la mem ki'nn fer bann Christians krwar ki Isa alayhis salam li ti fils de Dieu. And as such, he was raised physically to his Father and will come back on earth for the final victory of Christianity. Right la? Alor, akida ki nou ena, sa koumsi li amenn ver kufr. Based on your long essay, long essay, I can only advise you to convert to Christianity. Get sa dimoun la, Qadiani la, ki li dir sa mouselman la. Imazine, e li dir, be, dapre to long essay ki to'nn ekrir, mo kapav nek donn twa konsey, be vinn enn Christian. For the simple reason that your arguments are against the Holy Quran, which shows without any doubt whatsoever that Hazrat Isa alayhis salam is dead and well dead as all mortals. Ou konpran ki pe arive la, bann frer, bann ser, Ahlus Sunnah wal Jamaah? Sertennman, nou pe viv dan enn lepok la, la kot nou ete aktielman, e ena sa pandemi, COVID-19, sakenn pe gagn traka so lavi. Ena boukou bann frer, bann ser pe dir mwa, dan plas, koumadir, pe adres sa issue la. Donk, plito gagn traka nou lavi, sansibiliz bann dimoun konsernan prekosion ki bizin pran. Sertennman, sertennman, nou bizin koz avek bann dimoun. Me selman, bann frer, bann ser, Ahlus Sunnah wal Jamaah, dir mwa enn kiksoz. Ki pli inportan, nou lavi oubien nou iman? La pe atak nou iman la. Pe dir nou mouselman, to bizin vinn enn Christian. Right, e enn dimoun ki pena prev, ki pou ariv li? Si enn mouselman finn vinn kafir bazan lor sa kalite argiman la, pa tou dimoun ki kapav reponn. Me akoz de sa ki nou pe reponn. Rapel bien, nou pran enn sinp exanp. Dan zamana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, problem dan akida ki finn ena. Se pa bann problem ki kouma zordi nou ena, right, mushabbiha, mujassima, sa, tousala finn vinn apre sa. Right, Mu'tazila, tousala finn vinn apre, Khawarij finn vinn apre. Premie problem ki finn atak akida, alor, sete Khatm Nubuwat. Khatm Nubuwat. Kot enn personn, Musaylima Kadhab, li'nn deklar li nabi. Alor, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu inn anvway larme de bann mouselman pou fer jihad kont larme de Musaylima Kadhab. Kouma nou kone, boukou bann mouselman, boukou bann sahaba kiram ti shahid dan sa batay la. Inn montre nou, lavi inportan, me pli inportan ki lavi, se nou iman. Parski se sa iman la ki pou amenn nou dan Jannat. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki so dernie parol, literally ve dir sa, mo pou explik ou so meaning la. Selwi ki so dernie parol se la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Right? Alor, ki ve dir sa, so dernie parol se la ilaha illallah? Eski enn dimoun li nek dir la ilaha illallah, li finn vinn mouselman? Non. Alor, par exanp, li dir, mo pa aksepte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo nek ena iman lor Allah. Dan hadis la, li nek koz la ilaha illallah. Right? Be, la ilaha illallah, an realite, isi, se koumsi se enn tit. Enn tit pou bann imaniyat. Enn tit pou bann imaniyat. Parey kouma dan bann hadis finn mansione, selwi ki lir Qul huwallahu ahad, li gagn otan sawab. Be eski enn dimoun li nek lir Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, li pou gagn sawab la, enn tier Koran, et cetera? Non, li bizin lir soura la antie. Donk, koumsamem, isi, la ilaha illallah, se tit de imaniyat, setadir enn dimoun li bizin ena iman lor Allah, e anmemtan li bizin ena iman lor tou bann kiksoz ki Allah finn ordonn nou pou amenn iman. Alor, nou iman, se samem ki pou amenn nou dan Jannat, non? Lamor vini, li ena pou vini, li pou vini. Right? Me selman, iman bizin prezerve, e sirtou la, dan sa lepok de confinement la, boukou travay koumsa pe fer lor Facebook. E ou kone tou dimoun lor Facebook, zenn, vie, bann argiman koumsa pe done, e si nou pa reponn, alor, petet dan zour Kiyamat nou pou bizin reponn, pou demann nou laba. Vwala, alor kan finn ena sa comment la de lapar de sa Qadiani, ki ti, li mem ti koumans sa post la, right, ki ti met dout dan latet dimoun. Alor, trouve finn ena enn lot dimoun ki vini, "Jazakallah, best reply, full of evidences for those who have faith." Alor, dimoun pe like, dimoun pe apresie seki li pe dir. Ou trouve? Dimoun pe tom ver legarman. Answit, lerla, mwa, apre, bien apre, kan mo'nn trouv sa, lerla, mo'nn met enn repons. Mo dir, be, Sayyiduna Isa alayhis salam, li pou retourne, li pou retourn, ou'nn demande kifer finn swazir li. Be, enn parmi bann rezon, se kan li pou retourne, li enn nabi, li pou retourne, me li pou la, li pou follow shariat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa pa vedir ki li pou perdi nubouwat. Non, li pou enn nabi, me selman li pou follow shariat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, sertennman, montre grander de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa nabi selman pou so ummat, li nabi pou bann nabi osi. Eski pena sa ayat, ayat Mithaq, kot Allah ti pran enn angazman avek bann nabi, si arive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn dan zot lepok, alor bannla bizin amenn iman lor li, bizin swiv li, bizin soutenir li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li nabi de tou bann nabi. Donk, kan Isa alayhis salam pou vini pou swiv sharia de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa pe montre grander de nou nabi. Ou pe konpar Isa alayhis salam ek nou nabi, ou pe dir kifer Rasoulullah pa pe vini e Isa alayhis salam pe vini? Non, Isa alayhis salam pou vini, Allah inn swazir li, e anmemtan, sa pe montre grander de nou nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alor lerla, li reponn mwa, "Will Hazrat Isa be a prophet of God on his second advent?" Eski li pou enn profet? Right? Alor sa, zot argiman ki zot servi normalman, parski nou, nou abitie dir, apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pena enn lot nabi. Right? Pena enn lot nabi. Alor, bannla dir, be, si pena enn lot nabi, kouma to kapav dir Isa alayhis salam pou retourne? Konpran? Parski kan zot dir Mirza Ghulam Qadiani, li Allah so nabi. Nou, nou dir non, be pena okenn nabi. Dir, be, Isa alayhis salam pou retourne? Nou dir li wi. Li dir, be, kouma to kapav dir Isa alayhis salam pou retourne apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kan apre nou nabi, pena okenn nabi, kouma to pe dir? Right? Alor, tousala so repons pou vini, inshallah, pa gagn traka, li pou vini la. Alor, diskision la finn kontigne. Lerla finn ariv enn moman koumsa, kot enn personn finn reponn mwa, right? Li'nn reponn mwa. Alor, kan li'nn reponn mwa, lerla enn lot personn finn reponn, finn dir a sa personn ki pe reponn mwa la. Li dir li, "Stop struggling with pig, brother." Right? Setadir, inn apel nou pig. Ok? Nou, nou bann pigs. Aret koz avek nou. Ok? Alor, inn insilte. Lerla mwa, seki mo'nn fer, mo'nn blok sa personn la, sa Qadiani la, mo'nn blok li. Right? Isa Nobi, mo'nn blok li. Mo pa trouv so bann post e tousala, mo'nn blok li, mo dir pou nanye mo pou al rant dan bann diskision avek li, e bannla pe koumans insilte tousala, pe koz pig. Me lerla, apre, mo gagn nouvel ki, kan mo'nn blok li, e parfwa mo'nn delete so bann comment lor mo bann post, parski mo pa gagn letan reponn li. Mo pa gagn letan vreman reponn li, koumadir, mo ti inpe okipe, parski nou ena responsabilite fami, nou donn leson, et cetera, et cetera. Donk, pa gagn letan. Alor, mo'nn blok li, e mo'nn delete so bann comment ki li'nn fer, mo dir, atansion, dimoun ki pena konesans, ki swiv mwa lor Facebook, bann la kapav lir so bann kiksoz ki linn ekrir, e kapav, kouma dir, gagn anbete. Mo ti delete inpe so bann comment. Me lerla, li, linn koumans fer Eid. Misie la inn koumans fer Eid. Kouma ou trouve la? Vwala. Li dir, you have, to Abdul Mustafa, you have blocked my replies and comments for the simple reason that you cannot prove you and your Ahlus Sunnah wal Jama'ah to hold the truth and that you are following falsehood for having rejected the Imam Mahdi of our age. How would you be able to show your cowardice on my post? Arrête. Vwala. E donk vwala, finn ena 23 likes e 70 comments. Donk, nou koumans pas pou bann coward. Tre bien. Vwala. Sa se background de sa deba la. Sa se background de sa deba. Mo'nn fini explik nou nou akida. Mintnan, background de sa deba la, kifer mo pe fer sa video la? Kifer mwa, lerla mo'nn challenge li pou fer deba? Lerla mo'nn dir li, to kone, to ena obzeksion, vinn fas a fas nou koze. Right, lor Facebook, to pe prezant twa kom enn sanpion, to pe koz boukou, to pe ekrir boukou, to pe donn bann aqli dalail, me vini fas a fas nou koze. Alor, nou'nn dir sa plizier fwa, misie la dir non, li pa pou vinn fas a fas. Right? Parfwa, li'nn mem dir ki petet mo pa vo pou vinn devan li. Ok, kisannla ki vo, kisannla ki pa vo, sa, repons sa pou vini la. Fas a fas, li ti pou live, tou dimoun ti pou trouve. E tou dimoun ti pou trouv konpreansion de bann text de sakenn ki ena. Anyway, li dir non, nou pou fer deba la lor Facebook. Kouma pou fer deba la lor Facebook? Li pou ekrir so bann long, long ese. Answit, lerla mwa mo bizin ekrir, reponn li. Alor, mwa mo ti pe dir fas a fas, parski kan dimoun la devan ou, li pli fasil pou explik li, right? Kot li pa pe konpran, ou nek bizin explik li. Lor Facebook, tou seki li pa konpran, ou bizin explik li. Ti ena enn video mo ti fer konsernan Mi'raj, mo ti dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn rapros avek Allah, me pa an term de fizik. Ala, li ena konpran ki mo'nn dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so Mi'raj pa ti physically. Mo'nn dir ousa mwa? Mo'nn dir so raprosman avek Allah pa ti an term landrwa physically, mem zafer sa. Alor sa li pa'nn konpran. Sa li pa'nn konpran. Alor, aster li pe dir mwa vinn fer deba an ekri. Me mwa, mo pena letan pou fer deba an ekri avek ou. Ou, seki ou fer bhaiya, bhaiya pa ve dir baya, hein. Sa osi li pa'nn konpran. Mo dir li bhaiya. Bhaiya ve dir frer. Hein? Bann la dir zot ekout zot khalifa so kozri sak semenn. Hein, bhaiya, ou ekout ou khalifa so kozri an Urdu sak semenn. Ti ena enn parmi zot, mo ti demann li, be eski zot konpran Urdu? Li dir mwa, wi, nou ekout khalifa so kozri sak semenn. Be khalifa so kozri, ou ekout li sak semenn, bhaiya. Lemo bhaiya, ou pa konpran ki ve dir? Bhaiya ve dir frer. Alor, ninport kouma, mo pa aksepte ou kom mizilman, mwa. Right? Me selman, nou tou nou zanfan de Adam alayhi salam. Me bhaiya ou pa'nn konpran. Alor kan bhaiya ou pa'nn konpran, ou dir mo pe dir ou baya. Kan mo dir ou baya? Non, mo pa dir, li pa form parti de mo langaz. Bann dimoun ki konn mwa kone mo langaz kouma ete. Mo pa dir mo parfe, me selman otan ke posib, mo esey evit bann mo, kouma dir, se zot dabor zot dir pigs, tou sa, non? Mo dir bhaiya, mwa. Alor, li pa'nn konpran. Anyway, donk, seki nou pou fer la, li, li pou prezant so argiman an ekri, lerla mwa, mo pou responn a sa atraver bann video. Mo pou lir seki li'nn ekrir, apre lerla mo pou responn. Se sa ki mo pou fer. Nou koumanse, bann frer, bann ser. Tousala ti, kouma dir, enn tablo sa. Aster nou pe vinn ver nou bann argiman. Isa alayhi salam pou desann avan Kiyamat. Isa alayhi salam, Allah finn elve li vivan ver lesiel, li vivan la, e avan Kiyamat, li pou retourne. Sa se nou akida. Bann Qadiani dir non, Isa alayhi salam, li'nn fini mor, right? Li'nn fini mor, li'nn fini desede, li'nn gagn enn natural death, E Isa alayhi salam pa pou retourne mintnan, li pa pou retourne mintnan. E seki finn mansione dan bann hadith konsernan veni de Isa alayhi salam, ki nou dir, bann hadith Bukhari, tou sa, bann Qadiani, bann la dir ou sa hadith la pa pe refer a Hazrat Isa alayhi salam. Li pe refer a Mirza Ghulam Qadiani. Li pe refer a Mirza Ghulam Qadiani. Se li ki finn et, kouma dir, anonse dan bann hadith la. Sa se koumsi nou pwin de diskision ki nou ena ant nou ek Qadiani. Alor, nou koumanse. Mo gagn enn liv, L'Heure de vérité, par enn Qadiani, kouma mo montre ou taler la, ki'nn ekrir pou refit kisannla, Maulana Abdul Aleem Siddiqui rahmatullah alayh. Ladan, kan mo lir sa liv la, paz 179. Ladan, Qadiani la, li ekrir, li dir, cependant, quand il consigna ces révélations dans le Barahin, il y avait aussi écrit l'opinion courante que Isa reviendrait sur terre. Pe koz Mirza Ghulam Qadiani, kan li ti pe ekrir swadizan so bann revelasion, parski Mirza Ghulam Qadiani, dapre bann Qadiani, ti enn nabi, non? Alor, li ti pe gagn revelasion. Kan li ti pe gagn revelasion, li ti pe ekrir sa dan so liv Barahin. Extra nabi sa. Normalman, bann nabi, revelasion ki zot gagn, get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou nabi limem li ti pe ekrir so revelasion? Non. Sete so bann konpagnon, bann sahaba. Me isi, Mirza Ghulam Qadiani, limem li gagn revelasion, limem li ekrir revelasion. Ok. Alor, kan li ti pe gagn revelasion, alors, quand il consigna ces révélations dans le Barahin, il y avait aussi écrit l'opinion courante que Isa reviendrait sur terre. Mansione ki Mirza, alor, kouma dir Mirza, vedir Mirza Ghulam Qadiani. Mirza ti ekrir ladan ki Isa alayhi salam pou retourn lor later. Sa ti lopinion kouran, tou dimoun ti pe dir sa. Kouma mo dir ou, depi bann lepok sahaba, se samem lopinion ki ti ena. Mais cela n'était basé ni sur la révélation divine, ni sur aucune étude approfondie de la question. Alor, Isa alayhi salam, la, seki li ti pe dir la, pa ti baze lor revelasion divinn. D'ailleurs, plusieurs personnages dans l'islam ont exprimé cette même opinion dans leurs livres, sans faire de recherches, car la question n'était pas importante à leur époque. Pa inportan a leur époque. Isa alayhi salam pou desann, li vivan dan lesiel, li pou desann. Sa pa ti inportan dan sa lepok la, bhaiya. Ou fek dir la, selwi ki sa krwayans krwar ki Isa alayhi salam dan lesiel, li vivan, li elve dan lesiel, sa krwayans la, se samem ki amenn ver koufr de bann Christian. Ou mem pa'nn fek dir la. Be, lontan sa pa ti inportan. Ok? Ce n'est que quand l'attention de Hazrat Ahmad, vedir Mirza, fut attirée sur la mort de Hazrat Isa par la révélation divine qu'il mena des recherches approfondies et parvint à briser ce mythe. Alor, apre la, donk, o koumansman, Mirza osi ti pe dir ki Isa alayhi salam pou retourne. Right? Si mo pa pe fer erer, mo krwar 50 an oubien 52 bann ane dan so lavi, Mirza finn dir Isa alayhi salam pou retourne. Apre la la, li'nn gagn revelasion, apre la la, li'nn sanze. Ok? E kot li'nn dir sa, enn parmi bann referans, vwala, mo donn ou, Rouhani Khazain. Rouhani Khazain, ki ete sa? Se koleksion liv de Mirza. So koleksion, tou so bann liv ena ladan. E sa, mwa, mo ena li online, mo'nn download tou sa la depi website de bann Qadiani mem. Right? Alor, Rouhani Khazain, volume 1, page 593, Mirza ekrir, اور جب حضرت مسیح علیہ السلام دوبارہ اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو ان کے ہاتھ سے دین اسلام جمیع آفاق اور اقطار میں پھیل جائے گا۔ Mirza Ghulam, li dir, kan Isa alayhi salam, pou la deziem fwa, li pou vinn lor later, alor, atraver li, antie lemond islam pou propaze. Donk, o koumansman, Mirza osi ti pe dir, kouma mem so prop dimoun finn aksepte, mo'nn donn ou prev la, right? Nou, nou baya Qadiani de Maurice. Li osi linn aksepte, o koumansman, Mirza ti pe dir ki Isa alayhis salam pou retourne. Tre bien. Lerla mwa, aster, mo'nn poz kestion a Qadiani. Mo dir li, be gete, ou pe dir Isa alayhis salam inn fini mor. Li pa pou retourne. E ou pe prouv sa depi ayat Koran. Right? Ou pe prouv sa depi ayat Koran. Ou pe dir ki sa li prouve dapre ayat Koran. Mo demann li, be selwi ki pa dir ki Isa alayhis salam finn mor, konsernan li, so houkoum ki ete, li vinn kafir, parski selwi ki nie Koran, enn kiksoz kler dan Koran, li vinn kafir, non? Alor lerla, Qadiani la finn reponn mwa leswar. Li dir, "Can I say that you and all Muslims are committing kufr because of your belief that Hazrat Isa alayhis salam is still in heaven?" No. Right? Li dir, non. Bazan lor la, selwi ki dir Hazrat Isa alayhis salam li ankor vivan, li pou retourne, tou sa, Qadiani pa dir li kafir. Sa, Qadiani lokal inn dir sa. Mintnan, nou vinn ver kiksoz, kouma dir, serye la. Ou dir mwa non, selwi ki dir Isa alayhis salam ankor vivan, li pa kafir. Selwi ki dir Isa alayhis salam ankor vivan, li pa kafir. Nou get enn kou dan bann liv de Mirza ki ena. Mirza Ghulam Qadiani ekrir dan Rouhani Khazain, volim 22, paz 660. Tou sa liv la mo ena. Ninport kisannla, depi bann mousilman osi, ninport kisannla, zot bizin bann, kouma dir, mo pe panse mo pou fer li dan form enn PDF, met so cover ek paz la, e si zame nou pe travay lor la dan form enn liv, fer dwa, inshallah, nou resi fer sa. Omwin ziska urs de Maulana Noorani rahmatullah alayh, oubien omwin ziska urs de Hazrat Maulana Abdul Aleem Siddiqui rahmatullah alayh, nou fer isal sawab pou li sa. Mo panse Maulana Abdul Aleem, li pou kontan, inshallah. So rouh pou kontan. Mirza Ghulam Qadiani ekrir dan Rouhani Khazain, volim 22, paz 660. فمن سوء الأدب أن يقال إن عيسى ما مات. Alor, dir ki Sayyiduna Isa alayhis salam pa finn mor, se enn gran mank di respe. Se enn mank di respe. وإن هو إلا شرك عظيم. Mirza Qadiani dir, se enn gran shirk. Alor la, seki lao an arab la, Mirza inn ekrir, se samem so tradiksion la devan ou la, hein. Se so tradiksion sa. Dan liv de Mirza, bann la inn tradir li an angle. Sa osi available lor zot website la, be mo'nn download. Alor vwala, text la, li dir, "Hence, it would be extreme disrespect to say that Isa did not die. Indeed, it amounts to extreme shirk." Donk, dapre Mirza, selwi ki dir ki Isa alayhis salam pa finn mor, selwi ki dir Isa alayhis salam pa finn mor, li finn mank di respe e li finn komet shirk. Right la. Enn deziem plas, Rouhani Khazain, volim 22, paz 663. Li dir, "بل مات عيسى." Li dir, Isa alayhis salam finn mor. Anba, trwaziem lalinn, "ولا يعود إلى الدنيا." Li pa pou retourne dan dunya. Li pa pou retourne aster. Answit, lerla get Mirza ki li dir, "ومن قال متعمدا خلاف ذلك فهو من الذين هم بالقرآن يكفرون." Alor, li dir, selwi ki par expre dir ki Isa alayhis salam pa finn mor, e li pou retourne avan kiyamat, li parmi bann dimoun ki fer koufr de Koran. Li fer koufr de Koran. Donk, dapre Mirza, selwi ki dir Isa alayhis salam pou retourne, linn fer koufr. Answit, lerla, Mirza dir, "ولا شك أن حياة عيسى وعقيدة نزوله باب من أبواب الإضلال." Li dir pena dout ki akida, krwar ki Isa alayhis salam li ankor vivan e krwar ki li pou desann, li form parti de bann kiksoz ki egare, ki egare, right? Ki amenn ver legarman, ki egar lezot. Alor, li kler la. Mirza dir nou, Krwar ki Isa alayhi salam ankor vivan e li pou retourne, se shirk. Krwar ki Isa alayhi salam li ankor vivan e li pa'nn mor, se koufr. Krwar ki Isa alayhi salam li ankor vivan e li pou retourne, se legarman. Mirza inn dir sa. Lakestion se, o koumansman, Mirza mem ti pe dir Isa alayhi salam pou retourne, kouma oumem ou'nn dir mwa la. Right? Oumem ou'nn dir mwa, o koumansman, Mirza ti pe dir ki Isa alayhi salam pou retourne. Mirza ti pe dir Isa alayhi salam pou retourne. Eski sa ve dir ki Mirza li ti dan koufr, shirk e legarman pandan sa 50 bann ane ki li ti pe dir sa la? Nabi, mem avan so nubuwa, li res proteze de shirk. Sa se akida lor ki ena linanimite de Ahlus Sunnah wal Jamaah. Enn nabi kapav fer shirk, fer koufr? Right? Inposib sa. Me Mirza, sa ve dir li ti dan koufr, li ti dan shirk, li ti dan legarman o debi. Dapre zot prop, seki zot ekrir. E deziem, Misie Qadiani de nou pei, ou pe dir mwa non, selwi ki dir ki Isa alayhi salam li ankor vivan, li pa'nn komet koufr. Non. Be, ou pe deny seki Mirza finn ekrir. Ou pe deny seki Mirza finn ekrir. E pa konsider koufr kom koufr, se koufr. Mo espere ou'nn konpran. Alor, sa se, alor, la enn kiksoz ki nou al konpran, be kifer koumadir ena kontradiksion la? Kontradiksion la, li vinn koumsa, o koumansman, Mirza, li osi, li ti ena krwayans kouma enn mousalman ena. Me apre, li'nn sanze. An term de nubuwa osi, inshallah, nou pou ena enn explikasion lor la. Mo pou montre ou, o koumansman, Mirza, li ti dir ki li mujaddid. Right? E answit, lerla, dousman, dousman, li'nn ariv lor sa nivo kot li'nn deklar li nabi la. Sa, tousala pou vini, inshallah. Me pou le moman, nou pe discuss Isa alayhi salam, li vivan e li pou retourne avan Kiyamat. Nou'nn fini trouve kouma ena kontradiksion kote bann Qadiani. Mintnan, kan lapersonn Qadiani, li pa'nn dakor pou fer deba fas a fas, parski li kone ki pou vini la. Li ti pou bizin reponn pou tou sa, pou tou sa la. Right? Ou krwar mo ti pou kite mwa? Ti pou bizin reponn. Qadiani Mirza ti enn kafir avan li. Vedir kan li ti pe dir ki Isa alayhi salam pou retourne. Right? Mirza ti ena enn krwayans ki amenn ver legarman, ki finn egar bann Christian, avan, koumadir, li dir so lekontrer. Li pa ti masoum, alor. Alor, lerla, sa ayat la finn vini. Vedir, mwa, mo'nn prezant sa verse la kom argiman ki Isa alayhi salam, li ankor vivan, right? Li ankor vivan e Allah finn elve li ver lesiel. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. Pou kone mwa, Qadiani, bann la, zot pli gran argiman, koumadir, pou confuse bann dimoun, se mal interpret sa ayat la mem. Right? Se mal interpret sa ayat la mem. E deba la, mo kone mwa, li ti pou, koumadir, tourn otour sa ayat la. Alor, mwa, seki mo'nn fer, kan li'nn dir, bon, nou koumans deba la, donn to prev, mo'nn nek poz sa ayat la. Mo kone so tradiksion, kot li trouve, tousala, li kone, li Qadiani la, li kone. Efektivman, li kone, li'nn reponn mwa. Alor, kan li'nn reponn mwa, li dir, vwala, Allah pe dir, li'nn tradir ayat la, "Oh Jesus, I will cause you to die. إني متوفيك." متوفيك, li'nn tradir li, "I will cause you to die." Ok. "ورافعك, and exalt you to my presence." Right? Alor, lerla li explike. "I cause you to die," inn servi tawaffa la, verb la. Donk, Jesus would not be killed by the Jews, but would die a natural death. Alor, li dir ki, dan ayat la, inn fer mansion ki Isa alayhi salam, li pou gout lamor. Nou, si nou pa nie, li pou gout lamor. Kan li pou retourne, li pou fini touy Dajjal, tousala, kan pou ariv ler pou li gout lamor, li pou gout lamor, tousala nou pou prouve la. Me, nou pe lir seki linn ekrir, right? Exalt you in my presence, rafa. Alor, Qadiani la dir mwa, he would not be crucified with the Jews, which the Jews sought to do to prove him accursed, but rather he would receive divine nearness. Alor, lerla, alor, se sa ki inportan la, hein, pou li, ek pou. The above verse proves that Jesus has died, for rafa, exaltation to God's presence, is attained only after death, when all the material veils have been removed. Right? Alor, isi ki pe arive la, mo dir ou. Pardon. Alor, li dir, Allah rescued Jesus, Allah finn sov Isa alayhi salam from the hands of the Jews and eventually granted him a natural death. And after his death, God honored his soul with divine nearness. Right? Alor, li tradwir li koumsa, ki Allah pe dir, "O Isa, nou pou donn twa to lamor, e nou pou elve twa." Elve twa, setadir parski inn koz mutawaffika avan, pou donn twa to lamor, kouma li pe tradwir. Malgre le mo mutawaffika, tawaffa, mutawaffika, ena plizier interpretasion. Me la, mo pa pou rant dan bann lezot detay, parski sa bann prev ki pou vini la, la, samem pou sifi. Alor, for the sake of argument, mo pe tradwir li, koumadir, pou donn twa to lamor. Right? Me nou bann oulama inn donn enn lot interpretasion. Me, pou enn ti moman, mo pe aksepte seki Qadiani la pe dir. Mo nek pe dir ou ki li pe rod dir. Li pe rod dir ki Allah ti dir, "O Isa, nou pou donn twa to lamor. Alor, kan pou fini donn twa to lamor, wa rafi'uka ilayya, nou pou elve twa ver mwa." Right? Pou elve twa ver mwa. Elve twa ver mwa, rapel bien, bann frer Ahlus Sunnah wal Jama'a, sa pa ve dir Allah li dan lesiel, non. Alor, bann la dir pou Allah finn elve Isa alayhi salam so rouh ver li, ver li, isi ve dir ver enn plas onore par Allah Rabbul Alamin. Donk sa, se enn lot diskision akida, kouma konpran bann text, tousala. Me zis pou dir ou, elve li pa ve dir koumsi Allah li dan lesiel, sipa lor tronn, sipa ki. Kouma nou kone, Allahu mawjoudun bila makan. Me mo pa anvi rant dan bann diskision, sa nou deza pe explike dan bann lezot video. Alor, Qadiani la, so akida se sa ki Allah dir, "Mo donn twa lamor, mo donn twa lamor, e mo pou elve twa ver mwa." Setadir Isa alayhi salam, kan pe koz Allah elve li, pe koz Allah finn elve selman so rouh. Pa'nn elve li avek so lekor vivan. Mo espere zot konpran argiman de sa Qadiani la. Setadir, Allah inn donn li so lamor, Isa alayhi salam inn fini mor, donk li pa pou retourne. Right? Li pa pou retourne. Kan li pa pou retourne, la li vinn interesan. Kan Isa alayhi salam, selon sa ayat la, dapre interpretasion Qadiani, kan li pa pou retourne, ve dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan boukou bann hadis, kouma nou dir, li mutawatir, boukou riwaya, finn dir ki Isa ibn Maryam pou desann, non? Me kan, dapre sa ayat la, li pe fini prouve Isa alayhi salam inn mor. Alor, li pe oule dir ou ki kan Isa alayhi salam inn fini mor, li pa pou retourne. Kan li pa pou retourne, dan bann hadis, seki finn mansione ki Isa alayhi salam pou desann, an realite, li pa pe mean lapersonn de Isa alayhi salam, li pe mean Mirza Ghulam Qadiani. Zot pe konpran, bann frer, bann ser? Right? Anmemtan, se enn leson ki mo pe fer avek ou la. Dapre mo ti konesans ki mo ena. Pou kapav reponn. Right? E gagn feyz de Maulana Noorani, gagn feyz de Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh. Se sa so argiman. Nou kontigne. Video la pe vinn inpe long, me anfin, zot kapav poz li, get li, kan zot anvi, me mwa, mo anvi terminn sa zordi. Inshallah. Parski nou ena boukou pou dir. Nou vinn ver nou repons mintnan. Right? Linn dir mwa, above the rebuttal of the verse which you presented to show that Hazrat Isa alayhi salam was raised up body and soul unto Allah. Right. Mwa, mo bizin reponn li konsernan sa ayat la. Mo pou reponn. Avan mo reponn, me selman, mo anvi montre ou enn kiksoz, baya. Mo pa'nn dir baya, hein? Baya ki mo'nn dir. Baya. Devan mwa la, mo ena enn magazinn ki mo'nn download depi bann Qadiani zot website. Khilafat Centenary Souvenir Magazine, right? 1908 a 2008. Ahmadiyya Muslim Community USA. Bann la inn ekrir sa. Alor ladan, ou trouv foto de Mirza e de so bann khalifa. Korek. Depi lor zot website, mo'nn download sa, zot inn ekrir. Ladan, kan mo vinn paz 31 dan PDF la, nou get enn kout ki bann la inn ekrir. Alor, sa li inportan la. The followers of the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam have been promised that God will appoint for them a mujaddid at the beginning of every century. Alor la, bann ki pa dakor avek mwa, petet dan zot lespri, zot pe dir, be get kouma dir, li pe devie depi size. Non. Mo ankor lor size la. Me selman, mo zis, kouma dir, pe explik enn kiksoz e apre mo pou retourn sa ayat la. Ou kone kifer, hein? So rezon se sa. Gete, mo dir ou. E sa, mo sir ou pou dakor avek mwa. Koran, se enn liv ki boukou dimoun gagn hidayat atraver sa, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Mansione, Sourah Baqara. Ki Koran, boukou dimoun atraver Koran gagn hidayat, me an mem tan, atraver Koran, boukou dimoun tom dan legarman. Kifer? Enn parmi bann rezon, se bann la mal konpran bann ayat Koran. Zot mal konpran bann ayat Koran, mal interpret bann ayat Koran. Ki ti ariv dan leka de bann Khariji? Kifer Hazrat Ali ti al fer jihad kont bann Khariji? Parski bann la, zot ti pe mal interpret ayat Koran, enn parmi, zot ti pe dir, "Inil hukmu illa lillah", sa ayat la, sa bann mo ki trouv dan Koran la. Donk, bazan lor la, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anh, na'udhu billah min dhalik, finn fini fer kufr. Be, lerla Hazrat Ali radiyallahu anh ti reponn, ti dir ki sa parol ki zot pe dir la, vedir zot pe sit ayat Koran, me parol la li bon, me interpretasion la li pa bon. Right? Interpretasion la li pa bon. Tou bann lezot sek ki finn ena, Mu'tazila, et cetera, et cetera. Alor, bann la osi finn prezant ayat Koran, me finn mal interprete. Mwa, seki mo pe fer la, ou'nn donn mwa enn ayat. Vedir, mwa, mo'nn donn ou enn ayat, ou'nn donn mwa enn interpretasion de sa. Nou bizin konpran vre interpretasion de sa ayat la. Alor, pou nou konpran vre interpretasion de sa ayat la, mwa, seki mo pou fer, mo pou donn ou referans depi bann alim ki ou aksepte. Ok? Si mo pou donn ou alim ki mwa, mo aksepte, kouma Maulana Abdul Alim so interpretasion, me dan sa liv la, ou'nn dir so interpretasion erone, li koz manti, li ti fanatik, sipa bann zafer koumsa, petet mo la ou pa'nn servi, me ou'nn rod imply sa bann kiksoz la. Moula, kont Maulana Noorani, tousala inn ekrir, kont Maulana Kinu inn ekrir, kont World Islamic Mission inn ekrir, tou ena ladan. Right? Alor, mo pa pou donn ou Maulana Abdul Alim so interpretasion, mo kone ou pa dakor avek li. Mo pa pou donn ou Ala Hazrat so interpretasion, Imam Ahmad Raza Khan, mo kone ou pa dakor avek li. Mo pou donn ou interpretasion de bann alim ki ou aksepte. Akoz sa mo pe prezant sa. Nanye pa irrelevant la. Mo kone apre repons, si pa pou ena pou vini pou dir irrelevant. Anyway, pouvi koumadir bann dimoun ki mouselman pa gagn anbete par ou bann argiman. Se sa mo bi. Si ena hidayat dan ou takdir, mo fer dwa Allah donn ou hidayat, me inshallah, ou osi ou pou trouv laverite. Anyway, dan ou Souvenir Magazine mansione, "The followers of the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam have been promised that God will appoint for them a mujaddid at the beginning of every century, one who will restore the faith." Allah pou anvway enn mujaddid alafin, oubien o koumansman de sak siek, ki'nn ekrir la, who will restore the faith. Alor, consequently, this promise has been fulfilled in the past 13 centuries with the advent of mujaddidin who were distinguished personifications of Islamic teachings and played a very important role in spreading. Alor, li pe dir nou ki Allah finn anvway bann mujaddid e bann la finn restore the faith. Vre teaching de Islam, zot inn restore. The mission of the Holy Prophet's rightly guided Khulafa, the Mujaddidin and the promised Messiah, right, bann mujaddid, et cetera, bannla zot travay ti to protect the law and to bring back the erring flock into the master's fold. Sa ti zot travay. Enn deziem liv, Asl-e Musaffa, mo'nn download sa depi zot website mem, hein. Right. Vwala. Asl-e Musaffa, jis mem Hazrat Masih Nasiri, tousala, right. Ladan, ekrir konsernan Mirza, tousala. Alor ladan, mansione konsernan mujaddid. کہ مجدد، اگر تم ان کی پہچان چاہو کہ کیوں کر ہو، تو باور کر لو کہ ان بزرگوں کی پہچان یہ ہے کہ ان کو کلام الہی کا خاص فہم دیا جاتا ہے۔ Sa bann mujaddid la, bannla zot gagn enn konpreansion spesial de Quran. Right, ou pe dir sa. جس کی وجہ سے وہ رموز قرآن اور اسرار فرقان کی نہریں مشرق و مغرب تک جاری کر دیتے ہیں۔ Ki akoz de sa, bannla zot propaz bann sekre de Quran depi les ziska lwes. اور برسوں کے پیاسوں کو جو شریعت حقہ سے دور پڑ کر ضلالت اور گمراہی کے لق و دق جنگل میں سراب جیسے دھوکہ دہ نظارہ کے پیچھے مارے پھر رہے ہوتے ہیں، کلام الہی کے آب زلالی سے سیراب کر دیتے ہیں۔ Li pe rod dir ki bann dimoun ki finn tom dan legarman, sa bann mujaddid la, zot, avek zot konpreansion spesial de Quran, bannla zot fer bann dimoun retourn ver laverite. Right? Sa, seki ena dan enn deziem liv de Qadiani. Lerla, Qadiani la, li isi, li'nn donn bann lalis de bann mujaddid. Ok la? Nou'nn fini konpran. Bon, sa mo revinn lor la. Apre, nou retourn ver seki angle la, fasil la. Kan li'nn fini dir nou linportans de bann mujaddid, ti bann dimoun ki ti konn sekre de Quran, bann dimoun ki inn restore the faith. Right? Nou get lalis de bann mujaddid selon bann Qadiani. Alor, dan paz 32, la, li dir first century, Umar bin Abdul Aziz, nou osi nou dir sa, pena dout. Second, Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ti enn mujaddid pou bann Qadiani. Ok, very good. Tre bien, Imam Shafi'i, radiyallahu anhu, gran savan, gran waliullah. Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad, ti enn mujaddid. Bien bon. Third century, Abu Shara inn ekrir, anfin, pa kone kot inn gagn sa, Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari. Kisannla mujaddid pou Qadiani, pou trwaziem century? Imam Abul Hasan al-Ash'ari, radiyallahu anhu, rahimahullahu ta'ala. Ok, tre bien. Alor, nou pe konpran kot li pe amenn nou la, hein? Katriem century, Abu Abdaidullah of Nishapur. Pa kone kisannla sa. Me Qazi Abu Bakr Baqillani, right? Tre gran savan, Sunni, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tre bien, nou bien kontan. Fifth century, Imam Ghazali. Wah, kya baat hai. Sixth century, Sayyid Abdul Qadir Ghaus Pak. Right, li pe aksepte Ghaus Pak. Very good. Septième century, bon, la li dir Imam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, enn mujaddid pou li. Ok. Nou dakor pou enn ti moman avek twa, kouma dir. To pe dir mem, nou aksepte. Me anmemtan, li dir Khwaja Muinuddin Chishti. Khwaja Gharib Nawaz, mujaddid pou Qadiani. Tre bien. Eighth century, Ibn Hajar Asqalani. Hafiz Ibn Hajar Asqalani, ti enn mujaddid pou li. Ibn Hajar Asqalani ti enn mujaddid pou li, hein, mashallah. Ibn Hajar Asqalani, enn gran alim, pena dout. Sunni, hein, Sunni, Ash'ari. Apre, li met Saleh bin Umar, bon, mwa, mo pa kone kisannla sa. Petet enn gran dimoun, pa kone. Ninth century, Imam Suyuti. Imam Suyuti, Jalaluddin Suyuti. Gagn so wafat 911 Hijri. Wah, sa nou bien apresie, pena dout. Nou alim sa, Imam Suyuti. 10th century, Muhammad Tahir Gujarati. Anfin, sa mo pa konn li. 11, Mujaddid Alf Sani. Korek, tre bien. Mujaddid Alf Sani, rahmatullah alayh, osi enn gran dimoun, gran personalite. 12th century, Shah Waliullah Muhaddith Dehlawi. Pena dout, Li osi enn tre gran alim, Ahlus Sunnah wal Jamaah. 13th century, Sayyid Ahmad Barelvi. 14th century, Mujaddid kisannla, Mirza Ghulam Ahmad Qadiani. Korek la, sa se so lalis de bann Mujaddid. Mintnan, mo frer, seki ou'nn dir mwa ayat la la, so interpretasion, nou get zis depi trwa personn de lalis de Mujaddid. Pa dir mwa sa bann dimoun la pa'nn konpran Koran, en. Rann mwa enn servis, pa vinn dir mwa sa. Pa vinn dir mwa sa. Parski la, li konsern enn kiksoz de kufr oubien shirk, kouma mem Mirza finn dir. E seki kufr, li res kufr toultan. Seki shirk, li res shirk toultan. Li pa sanze sa. Dan bann ahkam, kapav ena sanzman. Me seki, e sirtou kouma ou'nn dir, krwar ki Isa alayhi salam, li ankor vivan, li al dan bann lesiel vivan, e apre, kan Kiamat pou pre, li pou desann, se enn krwayans ki amenn ver legarman, se samem ki'nn fer bann Christian devie. Ou'nn dir mwa sa, non? Be, enn krwayans move koumsa dapre ou, eski sa bann Mujaddid la pa ti kone? Atann aster. Ou bann Mujaddid ki'nn dir, mo montre ou. Apre lerla ou vinn dir mwa, eski bann la ti mouselman oubien kafir. Nou pran premie ou Mujaddid. Alor, si mo anvi, mo kapav pran sakenn depi ladan. Anfin, pa sakenn, me laplipar ladan. Me mo'nn pran zis trwa. Lerla inn fini ariv otan letan. 1 er tan 6 minit. Mo espere mo terminn sa dan anviron 10, 15 minit la. Mo pran zis trwa. Parski la, pa pou kapav dir mwa ki so interpretasion pa bon. Non, oumem ou'nn dir li Mujaddid. Oumem ou'nn dir li konn bann sekre de Koran. Oumem ou'nn dir li restore the faith. Right? Ibn Taymiyyah. Ou Mujaddid de, atann, mo gete ki siek ou'nn mete la. 7th century. Tre bien, Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah dan Majmu' Fatawa, volume 3, page 226. Tou sa bann liv la an PDF, mo ena li. Right? Si bizin, nek dir mwa, mo anvway ou li. يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. Ibn Taymiyyah, li sit samem ayat ki nou pe koze la. Right? Ou trouve la, mo pa'nn devie depi le size. Mo nek kouma dir, dir ou, ou bann oulama ki ou dakor, mo pe prezant zot argiman. Ibn Taymiyyah dir, أجمعت الأمة على أن الله رفع عيسى إلى السماء. Ibn Taymiyyah dir ki oumma finn ena ijma, oumma finn ena linanimite dan oumma ki Allah finn elve Isa alayhi salam ver lesiel. Ijma. E ijma, li inportan pou konpran ki ijma osi li konsidere enn sours dan sharia, dan aqida. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier hadith, li'nn dir so oummat pa pou inir lor legarman. Donk, kan nou dir ena ijma lor tel size, setadir tou bann mouselman, bann sahaba, et cetera, finn dakor lor la, e donk, li pa kapav enn move kiksoz. Ibn Taymiyyah dir sa. Alor, ou kapav vini, ou dir mwa, bon, li pe dir ena ijma ki Allah finn elve Isa alayhi salam ver lesiel, me isi, kan pe koz elve, pa pe koz body, enn rouh, pe koz selman rouh. Ou kapav vini, ou dir mwa, bon, ou drwa sa. Tre bien, parski isi pa'nn mansionn rouh, pa'nn mansionn rouh avek lekor. Korek, bhaiya. Nou demann ou Mujaddid Ibn Taymiyyah. Ou Mujaddid Ibn Taymiyyah, alor, taler la, volim 3, li'nn dir nou sa, ou'nn donn enn interpretasion. Me nou demann ou Mujaddid Ibn Taymiyyah, pardon. Alor, lerla li reponn nou dan volim 4, paz 323. Nou get enn kou ki Ibn Taymiyyah. Alor, mo pe, kouma dir, panse ki petet ou konpran arab, right? De tout fason, mo pe tradir li. E si ou pa tro konpran, nou laport ouver, ou kapav vinn aprann, inshallah. Nou pena okenn lennmite avek ou, nou pena okenn lennmite avek personn, se zis nou anvi prezant ou vre aqida, right? Vre aqida, vre krwayans. Alor, سئل, kikenn finn demann avek Ibn Taymiyyah, عن رجلين تنازعا في أمر نبي الله عيسى ابن مريم عليه السلام. De dimoun, bannla finn, kouma dir, enn diskision ant zot konsernan Isa alayhis salam. فقال أحدهما, enn parmi ladan dir, إن عيسى ابن مريم توفاه الله ثم رفعه إليه. Enn la dir ki Isa alayhis salam, Allah finn donn li so lamor e answit finn elve li ver lesiel. وقال الآخر بل رفعه إليه حيا. E deziem la dir ki Isa alayhis salam, Allah finn elve li vivan. Finn elve li vivan. فما الصواب في ذلك؟ Lakel ki korek ladan? وهل رفعه بجسده أو روحه أم لا؟ Eski finn elve Isa alayhis salam avek so lekor, بجسده أو روحه أم لا؟ Oubien zis avek so roh? وما الدليل على هذا؟ Right? E ki prev ena lor la? وما تفسير قوله تعالى إني متوفيك ورافعك إلي؟ Li pe koz sa mem ayat la. Selwi ki ou'nn dir li enn mujaddid, e li ti konn bann sekre de Koran, li reponn. الحمد لله عيسى عليه السلام حي. Ibn Taymiyyah dir, tou louanz a Allah, Isa alayhis salam vivan. Isa alayhis salam vivan. Dir mwa li enn kafir. Ou dir mwa li enn kafir la? وقد ثبت في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Lerla, Ibn Taymiyyah, li'nn donn bann hadith ki nou osi nou prezante, ki taler la mo ti montre ou paret dan Bukhari, tou sa, Isa alayhis salam pou desann. Alor Ibn Taymiyyah ena rezon lor la. Malgre dan sertin bann pwin, nou pa dakor avek Ibn Taymiyyah, me isi Ibn Taymiyyah ena rezon. E petet si Ibn Taymiyyah ti pou la zordi, be, ou ti pou gagn ou leson avek li. Anfin. ومن فارقت روحه جسده لم ينزل جسده من السماء. Ibn Taymiyyah dir enn kiksoz la. Li dir, be dan bann hadith la, finn dir ki Isa alayhis salam pou desann. Li dir, donk, selwi ki so roh finn separe avek so lekor, be sa kalite dimoun la, li pa desann depi lesiel avek so lekor. Li pe donn enn dalil aqli la. Li dir, selwi ki so roh finn separe avek so lekor, vedir li fini mor, be sa dimoun la, li pa desann depi lesiel avek so lekor. وإذا أحيي فإنه يقوم من قبره. Okontrer, li kan relev li, li deboute depi dan so kabar, li sorti depi dan so kabar. Alor, answit lerla, li dir, إني متوفيك ورافعك إلي, li dir, فهذا دليل على أنه لم يعني بذلك الموت. Li dir, إني متوفيك, isi pa vedir inn donn li enn lamor. Kouma dir lamor, kouma tou dimoun dir. إذ لو أراد بذلك الموت لكان عيسى في ذلك كسائر المؤمنين. Alor, فإن الله يقبض أرواحهم ويعرج بها إلى السماء. Alor, li dir parski pou bann lezot dimoun, pou bann lezot mu'min, Allah, li donn zot lamor e li fer zot roh elve ver lesiel. Right? Me isi, inn koz konsernan sa, espesialman an relasion de Isa alayhis salam. Be si li ti, kouma dir, enn kiksoz normal, pa ti ena okenn espesialite de Isa alayhis salam ladan. Si kouma dir pe koz elevasion de selman roh, be sa ariv pou bann leres mu'min osi. Be kifer Allah inn koz sa? Kan li enn zafer normal pou tou bann mu'min, kifer Allah inn koz sa? Right? Alor, answit, Ibn Taymiyyah, li kontigne, ou kapav lir li, بل رفعه الله إليه, enn lot plas, kot mansione رفعه الله إليه, يبين أنه رفع بدنه وروحه كما ثبت في الصحيح. Li dir ki Allah isi, kan li'nn dir ki li finn elve Isa alayhis salam ver li, setadir ver enn plas onore par li, sa pe explike, li pe explike ki Allah finn elve li, finn elve so roh, Isa alayhis salam, so roh e so lekor, vedir inn elve li vivan. Kouma sa finn prouve dan Sahih Bukhari, tou sa. E أنه ينزل بدنه وروحه, e Isa alayhis salam, li pou desann, li pou desann avek so lekor e so roh. E li'nn redir sa apre la. Right? Isa alayhis salam, Allah finn elve li avek so lekor vivan e li pou desann depi lesiel avek so rouh e so lekor. Answit, Ibn Taymiyyah, li'nn explik le verb tawaffa, kouma tawaffa kapav servi dan diferan sans, ki zot pa dakor avek sa, me, anfin, ou mujaddid sa, ou mujaddid sa, li ti konn sekre Koran, mo'nn donn ou referans la, ale, ale, ale. Answit, lerla, ou dir mwa, ou deziem mujaddid ki mo pe prezante la, se Imam Ibn Hajar Asqalani. Tre gran alim, sunni, Ash'ari. E nou get enn kou, deziem mujaddid, ki finn dir konsernan Isa alayhis salam. Alor, Hafiz Ibn Hajar Asqalani, li ekrir dan At-Talkhisul Habir, volim 3, paz 462, li dir, "وأما رفع عيسى فاتفق أصحاب الأخبار والتفسير على أنه رفع ببدنه حيا." Hayya. Hayya, vivan. Li pe dir ki finn ena linanimite de bann muhaddithin e de bann mufassirin lor la ki Isa alayhis salam finn elve li bi badanihi, avek so lekor vivan. Deziem plas, ou mujaddid, e ki nou si nou konsider enn tre gran alim, Hafiz Ibn Hajar Asqalani dir dan Fathul Bari, volim 6, paz 375, "لأن عيسى أيضا قد رفع وهو حي على الصحيح." Isa alayhis salam finn elve li. E se sa ki sahih, se sa ki korek. Right? Finn elve li, "وهو حي", li ti vivan. Finn elve li vivan. Pardon. Answit, ou abitie dir, be, ki sazes ena ladan? Ou ti poz sa kestion la mem, non, pou met mousalman an dout. Kifer pa'nn swazir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pe anvway Isa alayhis salam? Be, rapel bien, lane 852, Hafiz Ibn Hajar inn gagn so wafat, donk li fer anviron 600 bann ane de sela. 600 bann ane avan, Hafiz Ibn Hajar ti fini reponn ou kestion ki ou'nn servi pou met dout dan latet bann mousalman. Me selman le problem, bann frer, bann ser, Ahlus Sunnah wal Jamaah, se, le problem, se nou pa lir bann liv. Nou pa kontan aprann. Mo pa pe dir tou, me enn bon parti pa kontan aprann. Nou organiz enn program 10 er, dimans. Konbien dimoun nou gagne? Sa mem program la, ours nou organiz li 8 er, 9 er aswar dan masjid apre Isha. Sa mem, kouma dir, mo pa pe dir, mo pa pe koz move konsernan briani, mo pa pe dir tousala, mo mem mo manze, ena baraka dan sa manze la, pena dout. Enn briani ours, 1000 briani ou kwi dan ou lakaz, li pa pou vinn parey kouma enn briani ours, ena baraka ladan. Me selman, pli inportan, se tir leson depi lavi sa wali la, non? Me nou, nou pa lir, e se sa, kouma dir, le problem ki, kouma dir, boukou, lerla kan gagn bann argiman ki zot pa kapav reponn, zot panse pena repons a sa bann argiman la, e zot tom dan legarman. Alor, Kadiani la ti demande, kifer finn swazir Isa alayhis salam? Ki wisdom ena ladan? So mujaddid inn fini reponn li. Nou get li an bref. الحكمة في نزول عيسى دون غيره من الأنبياء. Sazes ki ena, ki Isa alayhis salam pou desann, e se li, pa bann lezot nabi. الرد, premie rezon li done la. Trwa rezon li pou done. الرد على اليهود في زعمهم أنهم قتلوه. Pou refit bann Zwif, ki bann la ti pe panse, bann la inn fer shahid Hazrat Isa. Pou montre bann la ki non, seki zot ti pe krwar la, li pa vre. فبين الله تعالى كذبهم وأنه الذي يقتلهم. Pou montre sa bann la, bann dishman la, bann Zwif la, ki pa zot ki'nn touy Hazrat Isa alayhis salam. Okontrer, Hazrat Isa alayhis salam, li pou retourne e li pou konbat kont zot. Sa premie wisdom. Deziem wisdom, أو نزوله لدنو أجله ليدفن في الأرض إذ ليس لمخلوق من التراب أن يموت في غيرها. Li dir, deziem rezon pou Isa alayhis salam desann la, li vivan dan lesiel, me li pou desann vivan, se kouma dir, pou li gagn so lamor finalman. Pou li gagn so lamor finalman. Right? Alor, makhlouk, li gagn so lamor lor later e answit li retourn dan later. Normalman, li koumsa. Alor, Isa alayhis salam, li pou desann, li pou vini, li pou gagn so lamor. Alor, se sa, Anmemtan, li refit sa bann Qadiani ki dir, be, si to krwar ki Isa alayhi salam finn al dan lesiel, li vivan dan lesiel, me to pe krwar ki li eternel. Non, nou pa krwar li eternel. Bann la dir, to nie kullu nafsin dhaiqatul maut. Non, nou pa nie. Li pou gout lamor li osi. Li pou gout lamor li osi. Kan pou ariv so ler, li osi li pou gout lamor. Alor, e anmemtan, ou mujaddid pe dir sa. Aster, si ou pa dakor, ou al lager avek ou mujaddid, baya. Ou sa, ou dir mwa, mujaddid la ti egare. Me si li mujaddid e li egare, be kouma li kapav mujaddid? Ki vedir mujaddid, hein? Li reform din? Non. Enn reformater. Kouma enn egare e ki ena bann akida, kouma dir, ki amenn ver legarman, koufr, shirk, kouma ou pe pretann, li kapav dir enn kiksoz koumsa? Ay, pou al lager avek li. Isa alayhi salam, li pou gagn so lamor, kan li pou retourne, li pou fini touy Dajjal, li pou marye, tousala, li pou gagn so lamor. E kot li pou antere, sa osi nou pou gete la. Sa osi interesan. Trwaziem wisdom ki ena, Hafiz Ibn Hajar mansione, إنه دعا الله لما رأى صفة محمد وأمته أن يجعله منهم. Alor, Isa alayhi salam ti fer dwa avek Allah. Kan li trouv grander de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li trouv grander de so umma, la nou bizin remersie Allah boukou. San demande, nou vinn dan khair umma. Isa alayhi salam ti fer dwa avek Allah, Ya Allah, fer mwa vinn dan ummat de Al-Habib sallallahu alayhi wa sallam. فاستجاب الله دعاءه. Alor, Allah finn aksepte so dwa, وأبقاه. E Allah finn gard li vivan. Ou mujaddid pe dir sa. حتى ينزل في آخر الزمان. Ziska ki Isa alayhi salam, li pou desann, li pou desann dan bann dernie lepok, kan Kiyamat pou pre. مجددا, kom enn mujaddid. لأمر الإسلام، فيوافق خروج الدجال فيقتله. Alor, li pou desann kom enn reformater pou bann mousilman, e anmemtan, Dajjal pou aparet sa bann lepok la, sa lepok la, e Isa alayhi salam, li pou touy Dajjal. Mintnan, ou pe dir mwa, Mirza Qadiani ti, limem ti Isa ibn Maryam ki'nn mansione dan bann hadith la. Be dir mwa ki Dajjal li'nn touye? E eski la nou pa bizin gagn frayer Dajjal pou vini, tousala? Dajjal inn fini mor, hein? Parski Mirza inn fini mor. Me kom Mirza, dapre ou akida, limem ti Isa alayhi salam, be savedir Dajjal inn fini mor la. Right? Alor, sa, ou bizin explik mwa. Hafiz Ibn Hajar Asqalani, answit, li koz konsernan Isa alayhi salam, li donn plizier bann riwayat, tou devan mwa la. Enn ladan mo lir. Li dir, وفي رواية الطبراني, Tabarani finn mansione, alor, plizier riwayat, e li dakor avek tousala. Li dir, يدفن عيسى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Isa alayhi salam, li pou et antere ansam avek Rasoulullah, setadir pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou kone, kot nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam antere, alor, ena nou Nabi so kabr mubarak, apart li ena Hazrat Abu Bakr Siddiq, ena Hazrat Omar, ena plas pou katriem kabar, e sa katriem kabar la, kouma inn explike la, hein, par Hafiz Ibn Hajar, sa plas la inn rezerve pou Isa alayhi salam. Me si ou dir mwa, Mirza, limem, li ti Isa alayhi salam ki'nn retourne, kouma dir ki'nn repran nesans, sipa ki, seki ou dir mwa, me Mirza, so kabar ti bizin laba, non? Dan Madina. E Hafiz Ibn Hajar Asqalani, ou kone, li'nn ekrir enn liv, Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Ou kone ki liv sa? Ladan li'nn ekrir konsernan bann sahaba. Sahaba, technically, kisannla? Enn mousilman ki'nn zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan halat iman e li'nn mor lor iman. Se enn sahabi. Mintnan, sertin bann oulama finn kont Hazrat Isa alayhi salam kom enn sahabi. Sertin bann oulama inn kont li kom enn sahabi. Right? Kifer? Bann la dir, be Isa alayhi salam, li ankor vivan. Kontrerman, bon, tou bann nabi mem vivan dan zot kabr, me selman lamazorite inn fini gout lamor. Donk, kan inn fini gout lamor, mem bann la inn zwenn nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam dan Masjid Al-Aqsa, lokazion Mi'raj, tousala, pa fer zot vinn nabi. Sorry, maazallah, naouzubillah min zalik. Sa pa fer zot vinn sahabi. Zot nabi, zot. Nabi, li ankor nabi. Hein, li ankor nabi apre so wafat. Me, zot fini gout zot lamor, zot dan zot qabr sharif, mem zot zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam a lokazion Mi'raj. Par exanp, Mousa alayhi salam, nou pa pou kont li kom enn sahabi technically, parski li'nn fini koumsi al dan alem barzakh, li vivan dan so qabr, li vivan, tousala. Sa, kouma nou kone aqida Ahlus Sunnah. Me Isa alayhi salam, li so ka, li pa parey kouma bann lezot nabi. Isa alayhi salam, parski li ankor vivan. Kan li ankor vivan, donk, dan leta vivan, li'nn zwenn nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam, e apre li pou retourne, e apre lerla li pou gagn so lamor, li pou gagn so wafat. Be, savedir Isa alayhi salam, technically, li enn sahabi. Right? Technically, li enn sahabi, me selman, li enn nabi, right? E enn nabi, so maqam, so martaba pli o ki enn sahabi, right? Me technically, li enn sahabi. Hafiz Zahabi mansionn li dan liv de bann sahaba. Eski ou konn ilm ar-rijal ou? Konn ilm ar-rijal? Bon, inshallah, sa osi. Ou anvi aprann arab, ou anvi aprann ilm al-hadith, tousala, nou dispoze montre ou. Hein, ou vinn kot nou, Qadri Academy laba, inshallah, kan pou ariv ler pou nou fer sa bann leson la, nou pou explik ou tousala. Me seki inportan, Hafiz Ibn Hajar Asqalani ekrir Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, ladan li mansionn Hazrat Isa alayhi salam, e ladan li dir, "ويدفن عند النبي صلى الله عليه وسلم", Isa alayhi salam pou et antere kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou mujaddid sa. Si ou dir mwa li'nn mal konpran, be, savedir ou lalis de mujaddid pa bon. Right? Ou lalis de mujaddid pa bon. Get enn kout, bizin refer lalis mujaddid la. E mwa, mo pe dir ou, rapel sa bien. Ninport ki mujaddid ou amene. Ninport ki mujaddid ou amene, depi premie ziska 12em, 13em siek. Avan vinn 14em, kot ou dir Mirza ti mujaddid. Amenn ninport ki mujaddid. Depi dan so liv, mo pou montre ou ki seki ou pe dir la, li lekontrer de seki ou mujaddid finn dir. Li lekontrer. Right? E pa vinn dir mwa, li sanze, sipa sa inn sanze, lot inn sanze, la non, la pe koz akida la. Right? Pe koz akida la. Li pa kapav enn kiksoz ki koufr, shirk, kouma ou dir, li, bann-la pa ti kone sa. Me ki se ti zot ti mujaddid, vedir tout long, depi 1200, 1300 bann ane, ummat antie dan legarman. Right? Mo dernie referans. Alor, li dir nou la, enn lot mujaddid pou li se Imam Suyuti. Ah, Allama Jalaluddin Suyuti. Bien bon. Alor, nou get ayat la. Ayat la. Ou mujaddid, e ki mo osi mo aksepte li mujaddid, pena dout. E kan nou koz Allama Jalaluddin Suyuti, rahmatullah alayh, ki vinn dan latet, so tafsir, so bann tafsir ki li'nn fer, so bann liv ki li finn fer. Kan nou koz tafsir Allama Jalaluddin Suyuti, rahmatullah alayh, premie liv tafsir ki vinn dan latet, se Tafsir Jalalain. Mo panse osi ou kone Tafsir Jalalain. Alor, dan Tafsir Jalalain, dan tafsir de sa ayat la, ou al ouver li, ou get li. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. Vwala seki ena dan Tafsir Jalalain. Alor, قابضك من الدنيا من غير موت. Allama Jalaluddin Suyuti, rahmatullah alayh, li dir, dan Tafsir Jalalain sa mansione, ki sa minn Allah li pou elve Isa alayhi salam depi later, depi dunya, من غير موت, san lamor. San lamor. San lamor. Li vivan. Ou mujaddid sa. Samem mo ti pe dir vinn dan deba. Fas a fas, lerla nou ti pou gete, non? Nou ti pou gete. Ki ou reaksion ti pou ete? Allah donn ou hidayat, mo frer. Fer tawba avek sa. Inshallah, mo pou fer bann explikasion apart la koumansman la, mo ena pou fer enn explikasion konsernan Khatm Nubuwwat. La osi mo pou fer. Mo ena pou fer enn explikasion kouma Mirza, bann kiksoz inn ekrir, bann, kouma li'nn mank direspe Hazrat Isa alayhi salam, li'nn mank direspe a Bibi Maryam, li'nn mank direspe a bann sahaba, li'nn mank direspe a Imam Hussein, li'nn mank direspe a Hazrat Abu Huraira. Se Hazrat Abu Huraira, li enn parmi bann narater de hadith de Isa alayhis salam pou desann, non? Si zot get video la depi avan, enn parmi bann narater, se Hazrat Abu Huraira. Mirza pa'nn kontan li. E Mirza dir, be Abu Huraira pa ti ena konesans lor la. Bon, tousala pou vini, inshallah, apre. Donk, mo dir bann frer, bann ser Qadiani, fer toba. Sa, ki ena ladan? Right? Zot prop Mujaddid pe kontredir seki zot pe dir. Donk, enn deziem plas. Tafsir Jalalain, Surah Maida, ayat nimero 110. Alor, kan ariv, تكلم الناس في المهد وكهلا. Right? Surah Maida, ayat nimero 10. Nou get ki'nn paret dan Tafsir Jalalain. Allah pe dir avek Isa alayhis salam ki to koz avek bann dimoun dan berso, setadir أي طفلا, kan to ti ankor zanfan. Isa alayhis salam, kan li ti ankor ti baba, li ti koze, non? Li ti defann so mama, mansione dan Koran. وكهلا, e Allah pe dir to koz avek bann dimoun, donk kan to ti ankor zanfan, e to koz avek bann dimoun kan to finn ariv enn laz avanse. Kan to finn ariv enn laz avanse. Lerla, dan Tafsir Jalalain mansione, ki vedir كهلا? Isa alayhis salam koz avek bann dimoun enn laz avanse. Be nou, nou akida se, li ti ankor zenn, Isa alayhis salam, Allah inn fini elve li ver lesiel. Be pe dir li koz avek bann dimoun dan enn laz avanse. Tafsir Jalalain dir, يفيد نزوله قبل الساعة لأنه رفع قبل الكهولة. Li dir sa prouve, sa pe montre ki Isa alayhis salam, li pou desann, right? Li pou desann avan Kiyamat vini. Kifer? Parski Allah finn elve li, li al ver lesiel avan ki li atenn sa vie az la. Right? Jalalain. Answit, Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullah alayhi, li ekrir enn lot liv tafsir, li ena Ad-Durrul Manthur. Enn plas, Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayhi, mo trouve li ti donn referans depi Ad-Durrul Manthur. Apre, ou'nn refit li. Right, ou'nn refit li, be, petet ou pa ti panse sa, lerla. Ki ou Mujaddid sa, hein, ou pe refit Mujaddid sahab. Korek. Get Mujaddid sahab ki dir. Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullah alayhi, li fer tafsir de sa mem ayat la. Right? إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. Konpran bien la. Alor, parmi bann explikasion ki li'nn done, li dir, قال الحسن، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لليهود. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir bann Zwif, إن عيسى لم يمت وإنه راجع إليكم قبل يوم القيامة. Li dir, li'nn dir a bann Zwif ki Isa, Nabi Karim inn dir a bann Zwif ki Isa alayhis salam pa'nn mor e li pou retourne, li pou retourn ver zot avan Kiyamat vini. Ou Mujaddid finn prezant enn hadith de nou Nabi, kot pe dir ki Isa alayhis salam pa'nn mor. Deziem zafer. Sa argiman, إني متوفيك ورافعك إلي, ou abitie dir, bon, inn koz, alor, ou dir ki Allah finn dir, mo pou donn twa to lamor e mo pou elve twa ver mwa, setadir ver enn plas onore par mwa. Ou dir, be isi finn koz tawaffa avan, ki ou pran li dan sans lamor, ok, for the sake of argument, mo osi mo pe stick to that la. Malgre ena ankor explikasion. Me, إني متوفيك, mo pou donn twa to lamor, e mo pou elve twa. Setadir, sa ayat la prouve ki Isa alayhis salam inn fini gagn so lamor, e answit Allah inn elve zis so rouh. Sa se ou argiman, non? Ou Mujaddid, get ki li dir, قال هذا من المقدم والمؤخر. Li dir ki sa ayat la, se enn exanp de muqaddam e muakhar. Muqaddam e muakhar. Bon, gete, baya. Pena, mo pa pe dir baya, hein, mo dir baya la. Pena pou al ouver diksioner, pou al rode ki vedir muqaddam, muakhar, ki ete sa. Mo explik ou la. Parski sa, dan diksioner, pa dir sa. Muqaddam, muakhar, se enn sapit dan Balagha. Se enn sapit dan Balagha. Balagha, alor la, ala. Mo ena le liv Durusul Balagha devan mwa. Ki ete sa, Balagha? Sa osi, mo invit ou. Si ou anvi aprann balagha, be vini kot nou, e ou aprann arab tou, ou fini aprann ilmoul hadith tou, e apre lerla, kan ou fini ariv enn bon nivo dan lalang arab, lerla mo pou montre ou balagha, alhamdulillah. Nou'nn fer sa klas la, nou ena bann frer e ser ki'nn aprann avek nou. Donk, osi mo pou montre ou. E nou pa pou pran nanye avek ou, gratwi sa. E bien interesan. Dan balagha, ena enn sapit, Al-Muqaddam wal-Muakhkhar. Alor ladan, dan sa liv la, li paz 47. Al-Babu Thalith fi Taqdim wa Ta'khir. Alor, dan Muqaddam e Muakhkhar, oubien Taqdim e Ta'khir, ladan ki montre, ladan montre ki dan arab parfwa, ena enn mo, nou kapav, enn mo, normalman, li ena so lord ki li swiv, me parfwa, nou kapav pa respekte sa lord la. Enn mo ki ti bizin vinn apre, nou mansionn li avan. Oubien enn mo ki ti bizin mansionn avan, mansionn li apre, right? Vedir, nou pa mansionn li dapre lord ki li sipoze et mansione. Enn sinp exanp, se iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Si ou konn enpe arab, normalman, verb vinn avan. Li ti bizin na'budu iyyaka. Me inn fer iyyaka vinn avan. Kifer finn fer iyyaka vinn avan? Finn fer iyyaka vinn avan pou, koumadir, donn enn mana de, koumsi se to tousel ki nou fer so ibadat. Parski si li ti pou vinn apre, alor kikenn ti kapav dir li koumsa, na'budu iyyaka, nou priye twa, o Allah, wa, right? E apre li ti kapav dir bann lezot kiksoz ki li priye, na'udhubillah min dhalik. Me kan li fini amenn iyyaka avan, sa li donn signifikasion ki nou priye selman twa, o Allah. Mo espere ou pe konpran, ou konn enpe arab. Be alor, dan sa sapit la, lerla, kan li explike, li vini mem paz 50. E sa, se pa mo liv, se pa ki, se balagha sa, lalang arab sa. Mirza ti enn exper dan lang arab, non? Ena liv an arab, be mo panse zot osi, zot bizin kone. E si koumadir dan zot liv balagha, pena taqdim e ta'khir, pena muqaddam muakhkhar. Gete, mo pa'nn lir zot liv balagha, mo pa kone si pa zot servi enn lot liv, me si pena sa sapit la, fer mwa kone, hein. Me de tout fason, ou mujaddid, li dakor avek muqaddam e muakhkhar. Allama Jalaluddin Suyuti, li dakor avek sa, li, hein. Ou mujaddid dakor. Alor ladan, mansione, Vwala, paz 48. Enn parmi bann rezon ki fer parfwa enn mo ki ti sipoze mansionn apre, nou mansionn li avan. Enn parmi bann rezon, se ta'jil al-masarra aw al-masa'a. Se koumadir, mansionn enn mo ki ti bizin mansione apre, mansionn li avan, se pou anons enn bonn nouvel vit, oubien pou anons enn move nouvel vit. Donn exanp la. Nahwu, exanp, al-afwu anka sadara bihi al-amr. Par exanp, li dir nou enn dimoun li dan prizon, right, finn ena enn blam lor li. Answit, lerla, dan lakour, tou sa finn deside ki dimoun la li inosan. Alor, dimoun la li ankor dan prizon, par exanp, Amir, sipa kisannla, ziz inn deside, bon, li inosan, be bizin tir li. Alor, ou'nn gagn nouvel la. Kan ou'nn gagn nouvel la ki dimoun la li inosan, ziz inn fini donn verdik ki li inosan, bizin tir li dan prizon, tousala. Ou ale, ou dir avek sa dimoun ki dan prizon la, ou dir li, "Al-afwu anka sadara bihi al-amr." Kouma ou al kot li, ou dir li, "Al-afwu anka." To finn et pardone. Right? Pardon. Pardon to'nn gagne. Pardon to'nn gagne. E lerla ou dir li, se sa ki qadi finn zize. Se sa qadi ki finn dir. Donk, ou pa ale, ou pa dir li, qadi finn dir ki to finn et pardone. Me kan ou dir li, qadi finn dir, me ou pou met enn traka, kouma dir, dan dimoun la, la, non, pou kelke segonn. Ki traka? Qadi finn dir ki li finn dir, ki li finn dir, mo pou pandi mwa, ki pou fer avek mwa? Me ou ale, ou nek dir li, ou fini donn li bonn nouvel la, ou dir li, be pardon, to'nn gagn pardon. Hein, qadi inn dir to finn et pardone. Alor la, ki finn fer? Inn amenn sa mo al-afw la avan, malgre li ti bizin vinn apre, dapre striktir fraz la, parski pe anvi donn enn bonn nouvel, me isi osi, Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullah alayh dir, "Hadha min al-muqaddam wal-muakhkhar." Setadir la, an realite, li ti bizin, ay, "Rafi'uka ilayya wa mutawaffika." Setadir, lord la, normalman, li ti bizin ki, o Isa, nou pou elve twa ver nou, nou pou elve twa ver nou, ver nou, setadir ver mwa, ver enn plas onore par mwa dan lesiel. Allah li pa dan enn plas li. "Wa mutawaffika," e answit nou pou donn twa to lamor. Answit nou pou donn twa to lamor. Nou pou elve twa, answit nou pou donn twa to lamor. Setadir, kan li pou desann, li pou fini fer travay ki ena pou fer, li pou fini touy Dajjal, tousala. Answit, kan pou ariv ler pou li gout so lamor, li pou gout so lamor, li pou et antere pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, ou kapav poz kestion. Be, ou pe dir mwa, ena muqaddam, muakhkhar la, me ki so rezon? Ki so rezon? Bizin enn rezon, non? Bizin enn qarina pou sa. Tre bien, qarina. Ki qarina? Qarina, se sa. Ki ti arive? Bann Zwif, bann la ti pe anvi fer shahid Hazrat Isa alayhi salam. Bann la zot ti pe anvi fer li shahid. Kan bann la pe anvi fer li shahid, Allah finn donn enn bonn nouvel a Isa alayhi salam. Se sa ki muqaddam la. Finn donn li enn bonn nouvel, o Isa, pa bizin ou gagn traka. Pa bizin ou gagn traka. Se mwa ki pou donn ou ou lamor. Setadir, bann la pa pou resi fer ou nanye. Mwa ki pou donn ou lamor, "wa rafi'uka ilayya." Alor, lerla li dir, mo pou elve twa. Donk, elve twa la, ti bizin vinn avan, me linn koz mutawaffika, pou, koumadir, donn enn konsolasion a Isa alayhi salam, ki, o Isa, pa gagn traka, bann la pe anvi fer ou shahid, pe anvi touy ou, me se mwa ki pou donn ou lamor. Setadir la, bann la pa pou kapav fer ou nanye. Right? Mwa, mo pou donn ou lamor. E kouma mo pou donn ou lamor? Donk, premie kiksoz la, mo pou protez ou kont bann la, bann la pa pou resi touy ou, me donk, mo pou elve ou ver mwa. Mo espere ou'nn konpran ki mo'nn dir. E rapel bien, bann oulama lerla dir, bon, ou kapav vini ou dir, be, inn mansionn enn, wa, be, baya, rapel bien, an arab, toultan kan ena wa, pa vedir sa kiksoz ki vinn avan wa la, li bizin obligatwarman avan, e sa kiksoz ki vinn apre wa la, li bizin obligatwarman apre. An angle, ou kapav argue li koumsa, right? Me an arab, li pa koumsa. An pran arab ou vini. Kifer? Mo donn ou so prev depi Koran mem. Dan Koran, Allah Rabbul Alamin adres a Sayyida Maryam, Isa alayhi salam so mama, li dir li, "Wasjudi warka'i." O Maryam, fer sajda e fer roukou. Fer sajda e fer roukou. Lakestion se, kan nou fer namaz, ki nou fer avan? Nou fer sajda avan oubien nou fer roukou avan? Ou fer sajda avan, ouswa ou fer roukou avan? Ou fer roukou avan, non? Me la, linn koz sajda, fer sajda e fer roukou. Donk, fer sajda e fer roukou. Me eski sa vedir nou koumans fer sajda avan aster? Non, ena so rezon. Bann oulama inn explike kifer inn koz sajda avan, e lerla inn koz roukou. Bon, be sa, si mo koumans explik sa, mo trouv video la pe vinn inpe long la. Me zis pou montre ou ki kan ena wa, sa pa vedir koumsi sa kiksoz avan la, li bizin, koumadir, inn arive avan mem. Non. Isi, mo'nn explik ou, se muqaddam muakhkhar an term enn bonn nouvel. E anmemtan, Allama Jalaluddin Suyuti, enn lot, li kontigne, li dir, enn lot riwaya, "Ya mutawaffika min ad-dunya wa laysa bi wafati mawt." Se pa, donk, elve twa depi dunya, mutawaffi isi, se pa mawt, se pa lamor. Ok? E dernie referans avan mo termine. Allama Jalaluddin Suyuti, ki ou'nn dir mwa li mujaddid. Ou kone, li ekrir enn liv lor nuzul de Isa alayhi salam. Li ekrir enn liv zis lor sa size la. E seki li explike la pou reponn a boukou zot bann kestion. Par sans ankor, ankor 5, 10 minit, la, boukou kestion so repons pou gagne la. Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullah alayh, li dir, "فإن تخيل في نفسه أن عيسى قد ذهب وصف النبوة عنه وانسلخ منه، فهذا قول يقارب الكفر، لأن النبي لا يذهب عنه وصف النبوة أبدا ولا بعد موته." Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullah alayhi dir, si enn dimoun li panse ki Isa alayhi salam li nepli nabi, nubouwat finn arase avek li, sa kalite panse la, li amenn li pre avek koufr. Li dir kifer? Parski enn nabi, li res nabi toultan, mem apre so lamor. Li res nabi, mem apre so lamor. Nubouwat pa arase. Alor, pans bien avan zot dir. Isa alayhi salam kan pou retourne, li pou nabi oubien li pa pou nabi? Bon, li pou nabi, toultan li pou res nabi mem. Ou Mujaddid pe dir. Lerla li dir, li sit sa ayat, donk li explik konsernan mithaq ki Allah ti pran avek bann nabi, langazman ki Allah ti pran avek bann nabi, ki ti dir bann la, si arive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn dan zot lepok, eski zot pou amenn iman lor li, zot pou swiv li, et cetera? Alor tou bann nabi ti dir wi. Tou bann nabi ti dir wi. Donk lerla li dir, ولهذا يأتي عيسى في آخر الزمان على شريعته. Alor, li dir, bazan lor la, Isa alayhi salam pou vini dan lafin, kan Kiyamat pou pre, على شريعته, li pou vini lor sharia de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وهو نبي كريم, li pou res nabi. على حاله, li pou enn nabi. لا كما يظن بعض الناس أن يأتي واحدا من هذه الأمة. E non pa kouma sertin dimoun dir ki li pou vinn kom zis enn manm de sa umma la. Non. Li pou vinn kom enn nabi. E نعم، هو واحد من هذه الأمة. Li pou kom enn manm de sa umma la, me anmemtan li pou nabi. Right? E li pou swiv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li pou zize dapre shariat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor lerla li dir, وهو نبي كريم على حاله, li pou enn nabi. لم ينقص منه شيء, nanye pa'nn diminie dan li. Vedir li pou res nabi, li pou vini, li pou nabi, me li pou zize dapre shariat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, li dir, فعرف بذلك أنه لا تنافي بين كونه ينزل متبعا للنبي صلى الله عليه وسلم وبين كونه باقيا على نبوته. Li dir, pena okenn kontradiksion dan, kan nou dir ki Isa alayhi salam, li pou desann kom enn follower de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan li pou enn nabi. Pena okenn kontradiksion ladan. Pena okenn kontradiksion ladan. Ale, dernie kiksoz. Mo espere zot konpran sa. Alor, li dir si, kouma dir kikenn dir, kouma Isa alayhi salam pou kapav retourne kan nou Nabi finn dir لا نبي بعدي? Kouma kikenn kapav dir ki Isa alayhi salam pou retourne kan nou Nabi finn dir لا نبي بعدي? قلنا. Allama Suyuti, ou Mujaddid dir, يا مسكين, o miskin, لا دلالة في هذا الحديث على ما ذكرت بوجه من الوجوه. Li dir, sa seki to pe dir la, la li pa pe prouv seki to pe anvi prouve. لأن المراد لا يحدث بعده بعث نبي بشرع ينسخ شرعه كما فسره بذلك العلماء. Li dir, parski kan nou Nabi inn dir okenn nouvo nabi pa pou vini, setadir okenn nouvo nabi pa pou vini avek enn nouvo sharia. Right? Setadir personn pa pou gagn nubuwa apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ثم يقال لهذا الزاعم: هل أنت آخذ بظاهر الحديث من غير حمل على المعنى المذكور؟ Li dir, be, ki la to nek pe pran sa hadith la dan so sans literal e to pe nie veni de Hazrat Isa alayhi salam, li dir, be si to koumsa, فيلزمك عليه أحد أمرين. Be lerla, ant de kiksoz. Swa to nie nuzul de Isa alayhi salam, oubien to nie ki li pou enn nabi. Right? Swa to nie ki Isa alayhi salam pou desann, swa to nie ki li enn nabi, وكلاهما كفر, e toulede se koufr. Selwi ki nie nuzul de Isa alayhi salam, e li pe koz Isa alayhi salam ki Allah finn elve li ver lesiel, li pa pe koz Mirza, kouma nou'nn prouve depi so bann liv presedan, e dir selwi ki nie de veni, retour de Isa alayhi salam, inn fer koufr. Pa mwa ki pe dir, Allama Suyuti pe dir. E li dir, selwi ki dir Isa alayhi salam pou desann, me li pa pou enn nabi sa lepok la, me sa osi se koufr. Vwala mo explikasion Allah donn nou lakonpreansion de din. Mo redir, mo bi, se pa pou insilte kikenn. Si arive, pandan ki mo pe koze, mo'nn dir osi bann mo inpe, kouma dir, deplezan, fer mwa maf, me mo panse li pa pli grav ki lemo pig ki'nn servi kont mwa. Anyway, mo kontan tou bann frer e ser ki zot trouv vre aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah, akoz sa mo'nn fer sa explikasion la. Mo bi, se pa pou, kouma dir, kre enn lager, se pa ki. Sinpleman, ou'nn koumanse, ou'nn atak nou aqida, ti nou devwar pou reponn, si nou pa reponn, zour Kiamat, si Allah demann nou, be ki nou pou reponn dan Allah so darbar. Akoz sa nou'nn reponn, e aster, ou repons ki pou vini, mo espere li, kouma dir, li encompass tou seki mo'nn dir isi. Anmemtan, ou dir mwa konsernan bann mujaddid la, eski bann la mouselman, pa mouselman, bann la inn fer koufr, pa'nn fer koufr, bann la pa ti kone, omwin 1200, 1300 bann ane, pa ti kone enn pwin inportan ki amenn ver legarman selon ou. E anmemtan, dir mwa Mirza Ghulam Qadiani, eski kan li ti dir ki Isa alayhis salam pou retourne, eski sa lepok la li ti enn mouselman ouswa li ti enn kafir? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وما علينا إلا البلاغ.